members of the press and my colleagues from different organizations. Let me welcome you, fellow Malawians, to this press conference this morning that has been jointly organized by Maviete, 4 Regions Organization, Economic Freedom Movement, and the other CSO leaders, like we have here Lighton Mangoch all the way from the northern region. We have my brother here, Billy Banda. So I want to welcome you this morning to this presser, where we'll be discussing issues affecting Malawi. And our theme this morning, or the title of our press conference this morning, is Unmasking the Truth, a call for transparency and accountability in Malawi's leadership. Fellow Malawians, a nation built on integrity begins with leaders who embody it. Yet in Malawi, the silence on unexplained wealth among public officers is deafening. We, the collective voices of Malawi First and other leaders here, stand to shatter this silence and demand a change. The tears of the poor, the struggles of the under or marginalized, and the cries of the voiceless demand that we act. It is time for our leaders to lead by example, to show the people that they serve and that they have nothing to hide. The future of our nation depends on the integrity of its leaders, and we can no longer afford to ignore the shadows of doubt that loom our public officers. Fellow Malawians, our nation has been blessed with rich natural resources and hard-working people, but corruption and lack of transparency have hindered our progress. Public officers, especially those in the executive branch of government, hold positions, immense power and trust. It is their duty to serve the people, not to enrich themselves. Yet, the prevalence of unexplained wealth among some of our leaders raises serious questions about the integrity and commitment to public service. It is against this background, ladies and gentlemen, members of the press, that Malawi First would like to call upon public officers, particularly in the executive branch of government, including cabinet ministers, to declare their assets, disclose their source of funding and proof of tax retention to Malawi Revenue Authority through their private businesses. Members of the press, this is not a request. It is a fundamental step towards transparency and accountability in governance. The people of Malawi deserve to know that their leaders are serving with integrity and that public office is not a means to amass personal wealth. By taking this step, our leaders will demonstrate their commitment to principles of good governance and set a standard for others to follow. Because what I see now is that as a country, we are teaching our children wrong ideas. They take corruption as the order of the day, and I don't know what generation are we going, to have in the near future. The upcoming 2025 elections present a critical opportunity for change. We therefore extend our call to all presidential candidates to declare their assets and disclose their source of funding. By doing so, ladies and gentlemen, members of the press, fellow Malawians, they will demonstrate their commitment to transparency and accountability.
setting a standard for the future leadership of our country. This would also give the electorate a clear picture of who among them has the integrity and vision to lead Malawi towards a transparent and progressive future. Members of the press, we leaders from the CSOs, we believe that this initiative will help to restore public trust in our institutions and ensure that those who lead us do so with the highest level of integrity. We stand ready to support and monitor this process, ensuring that our leaders are held to the highest standards of accountability. And this should not be treated in isolation. All officers must declare their assets. We must not single out who is supposed to declare, because if doing so, it means we are defeating the purpose. But even these officers, those that are handling these issues, like the Anti-Corruption Bureau, must follow the system. Office of Declaration of Assets must follow the system. If members are not declaring, they must publish in our papers or announce through such platforms. This is not a job or just about compliance with the law. It is about rebuilding the trust between the people and their leaders. The future, their trust, and their hope depend on it. We urge you to take this opportunity or to take this moment to lead with courage and integrity and to build a Malawi that we can all be proud of. Members of the press, Malawi First is further compelled to express its dismay in the manner Malawi Electoral Commission (MERC) is conducting itself in safeguarding the integrity of September 16, 2025 elections. The Malawi Electoral Commission decision to continue using systematic without transparent oversight has sparkled over spread concern. We join the chorus of voices, including those of the opposition parties and leaders and respected leaders like the former President Bakiri Muluzi, who is calling for an engagement of independent auditors. The stakes are high. The integrity of our electoral process hangs in balance. We owe it to ourselves, our children, and the future of our nation to ensure that our democracy is built on a foundation of transparency, accountability, and trust. But the way Malawi Electoral Commission is handling the election, it's like a referee who is siding with an Arsenal team or siding with another team. This is not allowed or should not be tolerated in a democratic dispensation of governance. We believe that an independent auditor would provide an unbiased assessment of MERC's processes, identifying potential vulnerabilities and ensuring that every vote counts. This is not just a technical exercise, it is a matter of faith in our democratic institutions. We urge MERC to heed this call and adhere to the voice of Malawians who are the custodians of the future of this country. Because this is not their country. They are only there to make the process work. But the way these guys are behaving, they are behaving as if they have been sent by someone, they want to side with someone. That will not be tolerated in this democracy. We deserve nothing less. Our call on action, or our call to action, MERC should engage an independent auditor in the next
14 days. And we need to emphasize on that one. And I want to repeat, for Malawians out there to know why Malawi First and the 4 regions and the other leaders are here, and organizations like Economic Freedom are here this morning, that they should, within 14 days, to engage an independent auditor. In the next 14 days. If not, you will see. Sure. The use of mathematics should be cancelled for the September 2025 elections. We want to go manual. Yes. People of this country have got the right to choose a candidate of their choice. Yes. Not that someone should be imposed on us. Yeah. It will not happen. Yes. Should demonstrate transparency and accountability in the management of elections, considering it is not their elections, but Malawians. Yeah. All public officers should adhere to the rule of law by declaring their assets, regardless of their position, tribe, religion, or political affiliation. We don't want witch hunting. This should not just be happening with the opposition members. Yeah. It should go to government, including the president himself, because he is not above the law. Yeah. Failure to respect our call as citizens of this country, we shall mobilize, and I want to repeat, we shall mobilize Malawians for further action. We shall mobilize. Yes. In conclusion, we say to our leaders, the eyes of the nation are upon you. Time for secrecy is over. Malawi is a democratic country. Malawi is no longer a one-party country. That regime went long time ago. Declare your assets, disclose your source of funding, and prove your compliance with the tax law. The people of Malawi deserve nothing less. Let us be transparent, or let transparency be the hallmark of our leadership, or your leadership. To Malawi Electoral Commission, be informed that this election is for Malawians to exercise their rights, and through voting, and anything hindering such a right shall not be tolerated. Yes. We are also eager as citizens of this country to make sure that the electoral process is managed with all fairness, without seeming to be favoring a particular candidate. Let the people of Malawi choose the leader of their choice. I want to thank you very much for listening. Fellow Malawians, allow me at this juncture to ask Comrade Mpepo to... Mr. Matonga from Times. Mwagambapo nkhani yokhudza smart magic ndiyo user ma auditors. A week ago, Meg inali ndi msonkhano mena Martinek kumene mundu kubera naso mwamagulu analipo mpano. Ndipo inafotokoza kuti sanalandire kudandauliro se formal written kuti kupita kubungwe la Meg yofotokoza za mavuto amene ali mu smart magic. Komanso bungwe la Meg linafotokoza kuti alola ma auditors munthu akafuna information iliyonse yolembera kubungwere yo adzayankhapo ndipo azakhala ndi kuthekera kufotokozera zimene munthuyo akufunsa. Inu munatengapo gawo lina lilonse pa zimene bungwe la Meg linafotokozerasi? Kumene konde kutumbwa, kumene timanenako, kumene konde kutumbwa. Chifukwa iwo they are not supposed kuti azifunsaso anthu kuti amene akufuna nde alembere ife atiziwise zimene akufuna kufufuza. No, Amalawi eni ake achisankho akunena kuti sitikufuna kugwiritsa ntchito mathematics, komanso tikufuna tikachite audit. Munthu amene amaendesa galimoto akafika pa road block, apolisi akamuyimisa kunena kuti tifuna tiseche galimoto iyi, ngati akuyikaniza nde kuti wabisamo zina zache. Ukamachoka mu shop ngati yakukusecha nyaka ya shop, iwo kamakana nde kuti wabamo zina zache. So zikuoneka ngati awawa pali zina zake zimene aba ndi akufuna anthu ena asatani asaziwe. Ndetu kunena kuti anache sife
ife tulo mfutizo zitulukati nanga siagawana anthu tili ready ife to die for this country, and for this country to be where it is now, it is because somebody died. Maybe your uncle, your niece died a long time ago, so we are just following the same path, so we are not even afraid to die. But hii si mathematics hii wina achapita nayo kumanda zikoma. Yeah. Ine ndosti ndikatunga kuchokera kunzati. Pankhani ya mathematics yomweyi bungwe la MEC mbuyo mulina fotokoza kuti akupanga izi mulingana ndi malamulo achisankho komanso kuti nthawi yomwe amabweretsa ndondomeko imeneyi anapanga kunzati zipani zomwe zili masitekoda ofunikira kwambiri pankhani yoyendesa chisankho. So timangofuna kumvetsetsa kuti dandaulo lanu lalikulu ndilotani pa ndondomeko imene ya mathematics komanso muli ndi chikhulupiriro kuti pakhala kusintha kwina kulikonse kutengera kuti tamva ena pompano kuchokera economic freedom movement kuti anauzidwa kuti palibe chinaiso chomwe chikusintha masiku 14 mukuonadi bungwe la MEC likupanga zinthu zomwe mwafunsa kuchita zikoma. Mwina amene amachita konzatiwo si Malawi First, sia economic freedom, sia light on mangoji, sia 4 regions, sia banda, mwina amafusa na ndena lino ni gulu linatu. Ife siti magawa maswiti. Ife zimene zo apanga, afune asafune hata nikoti apanga. Chifukwa akanakhala kuti zisankho zo ndizaiwo, sibwenzi wana kumapita mmizi mukumalembesa, akanango votera na okhaokha, osatikhuza ifeyo. Chimene chocho ndi chibwana, and that's why andale amatitenga ife ngati zisiru zawo, ngati makasi wawo. So nthawi yokuti nonsense should end is now. Yes. Now is the time, and the time is now. This is Segerere. Zimene akuti bangiras. From nation. How you can do? Okay, ine ndi Steve Pemba Moyo kuchokera ku Nation Publications. Ndili ndi funso langa limodzi. Makamaka lokhudzana ndi zoona kuti akuluakulu akuyenera ndithu kuti akutsatira ndi malamulo akuyenera kuti aulule kuti ali ndi chuma chanji komanso anachipeza kuti. Ndikakumbuka pakatipo linaliponso gulu lina lidadzabweranso nkhani ngati yomweyo ndipo kudatuluka mansala osiyanasiyana. Lina mwa mansala linalonena kuti bungwe silingabwere nkungotiuza kuti tatuzani muli nchani chifukwa pali maofesi oyenerera kulondoloza zimenezo. Apa tikunena maofesi monga ngati ku nyumba ya malamulo komanso timati Office of the Director of Public Officers Declaration. Kodi maofesi ngati amenewa inuyo mwakambirana nawo pa nkhani imeneyi kuti mwina iwo ayese kugwiritsa ntchito mphamvu zawo kuti akuluakulu aulule kapena mwangozitengera kuti basi pa level ya bungwe zikoma? Choyambirira tithokoze anzathu wa CDD adabwera sapombano kuchita tako issue ngati imene tithokoze kwambiri. Koma mwina iwo aja amachita tako kuma individuals, kuma ife tikunena kuti aliyense ogwira ntchito za boma public officer akuyenera kuti achite declare. Ndiponso pa sinkhaniso yopemphana iya it is the lamulo linakhazikitsidwa uko ndipo kuli access to information amene tinachita champion mozi mwa iwo ndineyo when I was member of parliament. Ndipo palibe sozo wapempha ngati kapena zinthu zonde za amayi yawo zinthu zonde za dziko akuyenera amve kumene aliko and azichita follow the system because akuonekaso kunawonso ali compromised. Maoffice amene wa ACB komanso Office of the Delegation of Vuja Access ali compromised, akuoneka ngati nawonso akupanga zinthu za chinyengo. Ndiye ngati nawonso atopa aole matewera awo azipita kwawo. Ife zonyengerera munthu siti kufuna ya. Yes. We have exhausted all the questions from our side as members of the press. Now I will give the high table to wind up. Thank you. Yeah, ndingophera mphongo pa zimene alankhula zinzanga kunena kuti ifeyo monga mene mwationera kuno we are a serious people, a serious group. Zimene tikupanga mosatira malamulo a dziko lino ndipo palibe amene angatiyimise. Tikusatira democracy, and democracy ndimene kuti pasa mphamvu. Democracy ndi mfuti, democracy ndi yamphamvu kwambiri kuposa mfuti. Democracy ndi chikwanje supada
supada akuchepera kwambiri ndi democracy. So ifeyo tabwera pano ndipo zimene takamba panozi sitinabwere kuzatukwana munthu amene zamupweteka ndi kuti pali china chake chimene akuchita cholakwika, koma ichi ndi chilungamo cha nkhani. 14 days tibweranso tizalengeze pompano the next course of action. We are not relenting because anthu andale ndi ma other officers amatilenga ziko lino ngati ndi lawo, ifeyo amene tilimwe ife ngati zisiru. So ifeyo si ifeyo koma mwina omwewo mmatolawo muzipanga nawo zimenezo, koma ifeyo gulu lache ilili ndife ana okwiya kwambiri. So ndikuthokozeni atola nkhani, ndipo nkhani zimezi mukaziuluse opanda mantha chifukwa ziko lino ndirano amene amapangisa kuti ziko likhale lotukuka bwino ndinu atola nkhani. Iniyonso mukabwerera mbuyo ndikumaopsezedwa ena anunso kumathawa mwina akutiyegazo muzipita nawo kumene kujako makaona kuti zinthu zikuyenda bwanji, osamakhala kumangolekerera. Ziko lino muli mavuto ambiri muziko munomo chifukwa cha kuwalekerera anthu andale, few individuals amene amachita own this country. So ndikuthokozeni chifukwa cha kubwera kwanu. Thank you very much. Briefly, ndingapemphe kunena kuti members of the media, you are a key asset of the state. The country depend and trust you people. And can you reflect yourself, members of the media? Is all that you're doing enough for the nation? Or there is a reflection that something is lacking in you, members of the media? Because we count and trust in you. And ifeyo ndifanthu kuti tili ndi kuperewedwa koma kuperewerako tikuyembekezera kuti tinenera kupangidwa capacitate ndinu, members of the media, and collectively bwezi tikumagwirana manja. Koma how often you members of the media mumakhala mukutenga responsibility for the interest of the country? For the interest of the country, how much do you do, members of the media? Mumatani. Nanga how can we collaborate collectively? Ziko mukambiri. Pomalizira ndifuna amalawi nonse mukutiona kuchokera ku Nsanje mpaka ku Chitipa kunena kuti ine ngati Lighton Mangochi ndili malo ano kuyimira chigawo cha kumpoto, sindili ndekha. Ife tikutsimikizirani kunena kuti mathematic machine background sigwira chifukwa taziona mulungu amalikonda dziko la Malawi chipanda kuoneka zinthu zimene zija ku Mozambique bwezi tikubwekera kuti mathematic ndiye chitukuko cha chisankho, koma tisimikizire pano kuti 14 days yaperekedwayi ngati simuchita act mai Anabelo Ntani manja komanso ino amene mukunkankhira nzimayi chifukwa mayiyu akupangidwa remote control. Ndiye ine ngati chigawo cha kumpoto tili kufupi ndi Songwe border, mademu athu ndiwotseka border athu, ndiye uthenga ndi umenewu musankha mathematic kapena kutsekedwa border.